L'ha fatta fuori! L'ha fatta fuori! No, no, no! Ehi, fai male! No, non lo picchiare, dai! Non lo picchiare! Fatela passare, Giordi! Non lo passare, dai! Oh! Ma la ammazzi! Ma la ammazzi! Ma che frate! Ma che frate! Ma tu hai capito? Ma cosa? Ma cosa? Ma lascia ferma! Ma vai sotto! Ma vai in piedi! Ma non ferma!